Hi, ang Milton. Chini director Bimal, hwnkhe chini female actor cast o tongo Biba Jamatia, tai male cast o tongo Manoj Debbarma, tai chini producer tongo Dilip Debbarma, ang sak baithang tongo as a music director. Chini o film ni mung wngkha Doyano Mwsa Chamani. Obo o film wngkha ayang masing bai yang masing ni kaisa total combination kwtal innovative kaisa project. Belai khe kha khaio, belai khe naithokjaknai norok. Plus obo first time wngna ang kha khaio, chwng obono Dolby surround khlainani bagwi chaitoknai. Norok jotono nasing tongbaidi, and thank you very much. Chwng tini oro Salka studio o kaisa chwng mala laikha. Tamni bagwi malaio hwnmale chwng kaisa toke khlaina nai tongo. Tokeni bumung hwnkhe Doyano Mwsa Chamani. Agini kwcham kerang kathomano khlaina naio. Aro chwng tabuk chini artist rok tongo, tei chini producer, o film ni producer hwnkhe Dilip Debbarma, bini bumung hwnkhe. Bo bini bwkhani kok sanai tabuk, tam sana muchung sadi. Au, belaino jora kaham. Chini tongma chama Kokborok chao, Kokborok chao, mui borok, kanori borok. O chini o Kokborok ni film kaisa swnamjaknai. Kintu o film no chwng kaisa mankha, kaisa history swijak mankha. 90 80 bosor wngnani bini boyos, bini langmao kaisa. Abono chwng tabuk film toke khaina hinwi wngkha chubalai tongo, nailai tongo, khailai tongo. Chini sinijaknai hasteni school college rokbo bono supporter khai tongo. Chini Nayak Da Manoj, bono bui khorang hwnkhe bisi sinio. Tabuk mui song khe Manoj, bo oro nayak wngnai. Tei chini bini logi nayaki wngnai. Nukhuna norok Gumoti film rogo album kaham kaham rogo sara Tripura rajyo no bono kaham sinijago nayaki sobse pupar wngjago. Chwng bono bo sai nahaka, nutugwi ekregwi nahaka. Bo bo jagani phaikha, bo jagani thangkha, chwng bono ekrek nahaka. Chwng tabuk o studio o achugwi chini Diba Nayak. Chwng bono o toke o kaham kaham khe saktari khainani hinwi chwng asa borsa khaino chwng bono nahaka. Chini Da Manoj borok nayak nayak wngnai. Chini tokeni kothoma hwnkhe kisisa history tongo. Aro Doyano Mwsa Chamani o film ni bumung hwnkhe, o tokeni bumung hwnkhe. Tabuk Da Manoj wngthani ang koina naio. Kisisa o toke tamo khe khainani, tamo khai wngkhunani bo jai jai khai bo kisa sanani wngthung, bono ang ta koijak ta. Hello everyone, jotono kaham tongbaina. Kok hai se, ang Mumbai ni come back, mane Bombay ni phainai Tripura phaikha. Hwnkhe a jorao Da Bimal no kok rwma tongo. Actually, o film shooting chengkha. Hwnkhe kisa kebengmung phainai, shooting wngliya. Hwnkhe, hwnkhe tabuk tei chenglai phikha ta. Hwnkhe 1 year, 2 year thangkha. Hwnkhe aboni bisingo ani bo film rok choli tongkha. Hwnkhe ang bo bono kaham khe time rok rwi manliya. Hwnkhe bo ano koyekdin bisingo ano call khaikha, o film no teisa chenglainai hinwi. Hwnkhe so ang belaino kaham hinwi no ang teisa chongwi nahakha, khainai Da Bimal. Actually khe, bo bai age rogo bo duita tinta film khaijak, belai kaham direction. Hwnkhe so, norok nai tongdi, ani next film phai tongo, Da Bimal ni samung twi. Tei ang aro chaitoknai bini direction bo ang as a bono assist khainai, tei so jotono kaham tongdi. Tei chwngno bo hamari rwdi jate chini o film no success wngna bagwi. First time Biba bai ang tabuk project khai tongo. So Biba, say something. Dara je samani chwng first time khai tongo, hwnkhe ani bo first experience dara bai. Ang actually agi chwrai phangsini simi no big fan. Hwnkhe tabuk oro movie o ang bo bai baksa, female cast boni gana o tongwino bo bai baksa movie ma khainani bagwi onek huge bepar abo. Hwnkhe ang hopefully mo movie onek kaham wngnai because aswk experience gwnang borok bai. Hwnkhe tei chini director sir bo borok onek ang ani first movie Gomoti khaiphuru no sikha ta je, mo sir onek ubuta mane boni kam rok khai ang onek chajak kha hwnkhe oro movie o bo aswkno kaham khailainai hinwi ang kha khaio ta. Hwnkhe aswkno. Hwnkhe kok khai to jotoni no khna kha. Chini film ni music director thani bo kok thaisa ni satung thabo. Chini film no music direction khainai Milton. Hwnkhe nini background, dubbing, singing ni, joto nini audio ni je section, audio ni section bo da Milton khainai. Hwnkhe chwng ulo teibo phunuk phinai norok update nai mananw. Chini mo film Gomoti ni Khachuk to chwng update thik no rigwi thango, hai phano abono chwng takbo net o yakar ya kho. Tobo norok nasingwi tongdi. Hwnkhe tabuk teisa next mo film swnam phinai. Biba no bo ang teisa choice khe naharo, Manoj no bo choice khe nahajak. Choice means? Mane bono oro hero khlainani bagwi swkang bariyano naharjak, salaijak. Kebengmung aro kisa kebengmung tongwi shooting, shooting chwng khlai aphuru wngkha. Wngphano tabuk teisa chwng khlaina thang tongo. Hwnkhe chini orono mwthak wngjak. Chini kisa sadangta chini.